Ra·na, chemise done kangkang, panties done kangkang, cholaba angni ra·engipako nangko dokani somoioba bera gane uko nangni ra·giparangkon gane doknaba re·baa. Chakso ripengrang, da·alde anga na·simangna gital video-ko ra·bataia, nikgimin da·alde da·ode anga a·palosa noko ong·ja. Eming mingsa da·oba na·simangna miss ka·meni gimin video-ko ra·bataenga. Miss ka·me an·tangko dokani gimin, dokgipa kattani gimin bia an·tang mai kattako aganachim na·simang knae ra·angna gita man·gen. Neming bang·gija clip-ko na·simangna mesokgen, na·simang joljol clip-ko nimingna ma·sie ra·angbo. Nikeming joljol an·ching clip-ko nie ra·angnamo hai. Anga Chekame M Marak ong·a, jeko na·song social media-o Miss Kame, Miss Kame ine ma·siamo. Bia mijao obosta ong·gipani gimin anga aganatna am·enga. Ua mijao obosta ong·gipade nike ong·jok. Jean angni nokona re·bachim ua Sijuni Ome R Marak atongmo. Bia angni nokona birthday-na, angni birthday-na re·baa, dikdade angni birthday October 16. Dikdade October 16-o, dikdade 14-o re·baa, October 14-o re·baimnade, angmangan birthday matchotani ja·manchiba angni nokon roangkua. Anti gittam ong·aha, aro bini ma·gipa pagipa, bini angni nokona re·bako ma·sia, aro angni nokoni ma·sia, aro public gimikan ma·sia, vlog video-rangba biko ka·dila jokona, dikdade public aro bini family, angni nokoni ma·sia. Uni kosako bia anti gittam dongona kingking, angni nokonide anti gittam ong·jok donga, dikdade angni nokonide biade songchina re·gnok nimna re·angmo. Naba acha dakode name angboni watata. Unora bera maiba bajirango ong·jok, uno bajong baja sokjok ine angna call ka·ata. Unaba name sokangakon ba re·angakon ba re·angajokmo. Ine jamse sokbaenga oe namen re·baenga ine aganjok. Jamside bia aro 7:30 dakarango angna Baghmara baja sokjok ine tol·taiatjok. Jamse aba bebe ra·amo bini nike aganatako. Jamside Sonibar salo re·angjokna bia. Robibar pringode angna manderang agantokatjok. Bini biko ara belo nikako. Na jamside Tura ara belo nikko manderangni agantaniko. Naba manderangni saksa sakgnini agantakore bebe ra·ja. Diba manderang baitaba sakrang ong·pilahangna gita sakbrirang ong·angamo. Na jamside bina personal sing·achingjok call ka·eba. Uno bia anga songon ine aganjok, Sijoan ine aganta. Jamside na acha dakode nimang sakgipinrang niksetako nang·ko Turao nikenga ara melo ine agantenga da·o manderang ine aganjok. Na jamside manderang, jamside chingaba bina personal sing·emnade bina aganatani gimin, dakode niksetako ine bimingba bonattaijok. Jamsina sakgipin mande aganatjok. Bere songchianna da·mongba sing·atjok ine aganatjok. Ine jamside nam manderangde status bisongni ua jean angni nokon re·bachimo, bia status donjok bisongni rora memingnade, video ka·giparangko aro photo ka·giparangko status dona. An·tangni maiba. Indiba angkode status hide ka·emnade angade niktaiskajok. Uko manderang watata. Ia dress don da·o rora menga. Diginade bisong sakgni ian nikbaa da·o mangmangba ine aganade bisongni status-ko screenshot ka·emnade angnade watajok. Una angade ia angni nokona re·bagipa me·chikkon angni nokoni anggipakon angade sing·ataijok. Bo na·a dongkuenade. Nimang jamse bini jechakana jamse manderangni jekon bisongni status-ko screenshot ka·e watatachim. Ua bisongni video ka·giparangko photo ua ka·emnade status dongiparangko mo. Una aba bisongni manderangni watatgipako bina watatemingnade. Sing·skaoba ino mangba jechakaya. Jechakaya, jechakaya, jamse bere kakketko aganjaengjok nimingnade angaba ina, jamside angaba risk ra·na sikja, maiba obosta ong·bebena nangode, ma·gipa pakpade angonisa ma·sia, aro public-ba angonisa ma·sia, bia angni nokonide indike skatang re·angemnade, tol·e angnade, donangemnade, maiba obosta ong·na nangode, jamside bini obosta ong·ani somoio, angade ma·gipa pakpade angni nokonide re·angjok, public-naba angni nokonide re·angjok ine agano, rang·gitikni somoio anga indike aganode, darangba bebe ra·jok nimingnade, aro proof-na gitasa Facebook-ode aganata. Aroba ua photo man·chapgipa ua angko dokgipade photo man·chapa inesa dokamo. Photo man·chapa manide uade jeming anga personal chat ka·achim uara jechakenga, jechaka songon inesa jechakengamo. Bini chat-ming angni chat-mingkosa aro screenshot ka·emnade aro bini photo-ming upload ka·amo. Digimnade unosa biko man·chapa ua dokgipa aro indiba ia dokgipaba biko man·chapani giminan angna phone ka·eba aganata. Delete ka·kan, una delete-ba ka·a biko man·chapangkode. Uni ja·manchide angko 11 bajirangona me·chikming chat ka·kuenga, jean angni nokona re·bagipa me·chik. Indakmaba noko ong·jan, Turao ong·jani jechake songon inesamo. Uni ja·manchi angba bebede ra·jajok noro post ka·banjokmo. Ja·manchide bisongni re·ba namakoba bisongba aganatja. Aro delete ka·na agananaba ua man·chapanggipakode jekon na·song megamni ma·siamo gobera. Biko man·chapani biara phone ka·tangna nangare delete-ba ka·atachim. Ja·manchide ani ja·manchi bisong rang·gitik re·baimne doke pila. Re·baimne doke pila aroba ia me·chikna anga bini gana china donggipa dress-rangko bina ra·na, chemise done kangkang, panties done kangkang, cholaba angni ra·engipako nangko dokani somoioba bera gane uko nangni ra·giparangkon gane doknaba re·baa. Angaba gisikode ka·dingna sikaijok, sa·dika man·angoba angaba angko dokmiting angaba sa·dika man·engmo. Indiba angni chola ra·enarangko ganen biara angkon dokna re·baa. Angaba gisikode maiba ka·dingnade sika, dakoba sa·dikaba man·tai dakemo. Ua maiba bisong dokani reason-de ua post-ni giminsa. Post-ba anga bisongko namgijako ka·ja. Anga da·o aganatna man·gen post maike ka·achim uko. Anga dike post ka·ata. Ia me·chik angni nokonide songchi re·angengjok ine tol·e mija re·anga angoni da·ode aska two round aska roe dongkuaengna. Maiba obosta ong·na nangode, ma·gipa ma·angde angonasa re·baa ukosan ma·sia. Obosta ong·na nangode, angnisa bodnam ong·gen, a·mikrang aska bebe man·deni anga post ka·a. Uni gimin ia post-na dokea, bisong. Una agre reason-de dongja. Ripengnoba da·ode chasong dakpile bilongen dingtangjok, nang·ni best friend-an nang·ko, an·ching a·da, nang·ni best friend-an nang·koba soatnaba man·a, ra·donaba man·a, mo ong·siatnaba man·a. Uni gimin na·song dakpile ka·dongnabe, ua nang·ni nambatgipa ripengnoba, nambatgipa ripenga nambatgijagipaba ong·aia. Uni gimin na·song da·ode an·tangtangna simsake dongbo, da·o gitang angni da·o anga je obosta ong·echim, je dakgipa obosta ong·echim, dakgipa ong·jachinamo. Nama ripengko nama dakbo, uni giminade aro an·tangtangna simsake dongbo. Ua nang·ni nambatgipa ripeng ong·maiba best friend ong·maiba ka·dongna man·jajok da·ode. Dikimnade nama ripengko dakbo name janggi tangrimbo. Mitela. Maiba ua Omeni pakba dongja, ua Megam pakgipa angna Mizo sangsako ka·achim. Dikimna angaba golpoatja angade. Dikimnade kali anga ua do obostani gimin golpo nam·engachim notingo. Angaba noksip ka·enga jokonamo. Manede noksip ka·miting ong·ani gimin angaba ma·dikani golpoja uasan. Inagre dongja, darangba contact-ba ka·ja, darangba golpoja, bisongni ua dokgiparangni mahari ma·drang darangba call ka·ja. Indiba saksani Megam pakgipa call ka·achimo, jean angko dokachim, bini pagipa call ka·ata. Dakoba angaba golpoja. Golpona nanga ong·ode, angaba saksande man·jaoba compromise ka·na. Tanaosa jinmaosa golpogenba. Indiba da·ode man·jawa chane compromise ka·na man·jawa. Man·chongmotja angaba saksan janggi tanggipa ong·ja, angni ma·gipa pagipa donga, angni mahari donga. Indita social media angko, a·gilsak gimikon, dike doke sate bisong kratcha·ata, angan kratcha·a ong·jeng, angni ma·gipa pagipa mahari gimikan. Uni gimin chingade compromise-de ka·jawa, bisong ka·ba ka·chongmotjawa. Bisongna, bisongni dosni kri, bisongni kamni kri sastiko on·naba nanggen, aro man·naba nanggen bisongba. Gita da·ode chingni noktangdemo. Dakpile angkosan ong·ja bisongmo, angkosan kratcha·ata ong·ja, angni ma·gipa pagipa, aro angko, aro angni mahari gimikan donga. Aro angni ma·gipa pagipani ning·o janggi tanggipa ong·ani gimin ma·gipa pagipaba duk aro kratcha·anikode man·enga jokonamo. Uni gimin bisongkode compromise ka·na chingade compromise ka·jaha. Aro bisong changsaba ango kema anggipaba dongja, aro golpoe niaba dongja, bisong angming tanachiba jipjip, bisongba jipjip, angaba jipjip, golpoba golpoja aro compromise-ba chaba ka·jaha, aro chaba ka·ba ka·chongmotjawa. Angni ma·gipa pagipaba man·jaha compromise ka·nade. Mainanoba angaba saksan janggi tanggipa ong·ja, ma·gipa pagipani ning·o janggi tanggipa. Aro angade student mo, angni life-de bilongen spoil ong·angjok, angade student. Dikimnade aro exam-rang anga, exam-rang seriknaba man·ja, ba subject-nikode exam-ba serikna man·jajok. Dikimnade chingade compromise-de bisongkode ka·jaha. Changsan nikea, changsan nike, no nikea, changsan. Aha, on·ja. Uno maiba sir sing·soajokona bisongko medical ka·na rimango, jingna sir angko sing·soajokona. Ino ara compromise ka·ma ka·jawa ine sing·soajokona sir na, angade ka·jawa ine aganjok. Una jamchide bisongko medical ka·manani jamchi sokbaa, unoba bisongba mamungkoba angna golpoja. Angkoba mamungkoba sing·ja, angaba sing·ja, nigen jrip, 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 jrip dongtokaia. Bisongko sakbrikon rimba? Sakbri, sakgittamsan, saksakode rimbajawa, gipin noko dongangba, mask-ani dokoba dongoba. Bikode rimbaja, ino miting anga nikja, sakgittamkosan nikaia, angni, ang mitingode apsan ong·mitingo, chingni tanachi apsan ong·mitingo, sakgittamsan bisong. Diba angko dokmitode sakbriba gimikan. Uno dokgipa saksa dongjaro. Aro da·onaba bisongko action ra·kuja, dikimnade angko Robibar salo dokajokona, dikimnade knalo Robibarba ong·engjok, 1 week ong·engjok. Da·onan bisongko action ra·ako knakuja, aro ta·rake angade action ra·akoba namnikachim. Mainanoba mikkangchi bisongde unan batangkugen, da·o indi dakgipa obosta, dal·a obosta ong·oba bisongko action ra·jani gimin, action ra·jagenchim ong·ode bisong kenba kenjawa aro unan batanggen, uni gimin angade ta·rake bisongko action ra·akoba namnika, aro mikkangchi dakgipaoni bisongko kenatnaba nangamo. Ia me·chikde manderangkode social media-o ma·sie dokajokonamo, film kal·arango aro vlog video tariarango ma·sia. Dikimnade real-ode roe nikkutan diba nike, bera, chinga apsan skango game-rang kal·a, Free Fire game-rang kal·emne norang ma·sia aro phone-o melia, phone-o melimnade bede Turao roe, roade dongkujamo bede indiba Tura re·pakarangde ripeng skang re·bade donga indiba Turao re·baimnade Tura romansade dongja uni gimin bera ua Megam china, Megam ona re·bachimo asolde. Ba Megam nokbo okamatana bini, angni birthday-na, aro abo okte okamatana. watamo. Ikimna jamside bera ara melchi angna machim, ara melko nikojani gimin. Angni noko be te·tengkolona, angko nisokanna agana, ine nisode nisojok, angni nokon dongaba dongbebejok. Dekenade maibaosa ma·sichenga bekode, deke realode mijaosa nikchenga angni birthday-one re·baosa, October 14-o nikchenga. Una agrede realode roaba dongkuja apsan, dekenade nikaba nikkuja mo, ian first phone-ode melia oe bebe. Bisani ma·siaba mo. Dekemnade sakgnigipakode anga ma·sija, indiba sakgnigipakode sandiaming Megamkode ma·sia, Megam jekon social media-o bekode Megam ine ma·sia, indiba bini real name-de Gobera M Marak mo. Dekenade angko dokgipararade abisa je·etna, indiba saksade gipin noko cha·parikengana. Dekenade cha·parikgipakode angade uijachim, angko dokgipa mask gane dokgipa dongoba. Bekode angade uija, aro video ka·timgipaba angni nokona re·bagipaming, aro saksa me·chik aonaon donga, ua Chiangme ingipa donga, dekenade bisongkode angade ma·sijachim. Bimingkoba man·ja, manderangkoba ma·sija. Deba sakgniko ma·sia, sakgniko ma·sija. Deba ua dokgipararade abisa je·et, dekenade ua nogipa jean mask gane dokachimako bere gipin noko cha·parikengana. Dekenade unosa angade manderangni video viral, bisong video-ba ka·a, bisong video-ba mababa viral-ba ka·a, video-ba ka·a, bisongon dokatangko video viral ka·baba bisongon. Ua angni nokona re·bagipani status-ba dona, bini status donarangko angna manderangan screenshot ka·eba watata.